inicio con el planeamiento curricular en la Dirección Regional de Educación de Veraguas, en el Colegio Agroforestal de Calobre. La asignatura escogida es Ingeniería Agropecuaria. Son 4 horas semanales, el 12º grado. Las semanas de la planificación sería del 29 de agosto al 2 de septiembre del presente año. El tema a desarrollar es concepto e importancia de la agrimensura y topografía. Nuestra área sería el área de la tecnología. Como objetivo tenemos definir conceptos e importancia de la topografía como ciencia. Nuestros indicadores serán la explicación de la relación de la topografía en relación con la agronomía. Bueno, dentro de las actividades a desarrollar, como actividad de inicio, desarrollaremos lo que es en la clase una actividad diagnóstica basada en una técnica de lluvias de ideas, en donde se acepta la participación directa del estudiante de lo que piensa con referencia a los conceptos de topografía y agrimensura. De igual manera se desarrollará una lectura sobre topografía y agrimensura. Además, se observará en el campo para determinar la diferencia entre ambas, la cual misma debe ser presentada en un análisis de manera individual en una hoja. En nuestra actividad de desarrollo tenemos que los estudiantes realizarán de manera grupal un cuadro comparativo en donde destacarán las diferencias que existen en la topografía y la agrimensura. La misma deberá ser ilustrada y confeccionada de manera creativa. Además, los estudiantes confeccionarán un mapa semántico en donde especificarán de manera detallada los conceptos e importancia de topografía y agrimensura. Bueno, en esta parte tenemos 3 imágenes. Como vemos, es una lluvia de ideas, una observación en campo y un cuadro comparativo. Las lluvias de ideas nos dan claramente el conocimiento que tiene cada individuo, cada estudiante con respecto al tema a que se va a desarrollar en el aula de clase. De igual manera, las giras o las observaciones de campo nos van a ayudar y nos permiten que el estudiante se vaya compenetrando con el tema a realizar, tanto con los instrumentos como de medición, observación, y de igual manera el cuadro comparativo nos va a permitir a que ellos vayan evaluando y vayan sacando las diferencias en los diferentes conceptos a estudiar. En la parte evaluativa tenemos 3 conceptos: las evidencias, los criterios y los tipos de evaluación. Bueno, en los criterios vamos a evaluar lo que es la responsabilidad, la presentación, la confianza, la exactitud, el contenido del mismo material por parte de los muchachos, también el formato de presentación, la claridad y un punto muy importante que se tomará en cuenta, que es la creatividad. En la parte de los tipos de evaluación e instrumentos, se tomarán en cuenta en la parte diagnóstica la lluvia de ideas, en la parte formativa análisis del tema, topografía y agrimensura, y en la sumativa un cuadro comparativo, un mapa semántico, preguntas y respuestas.